Павел Ҳаџьараҭ-иԥа Аӡынба дреиуоуп еснагь ҭакԥхықәрала зус иазнеиуаз, данқәыԥшӡаз аахыс инапы алакын амилаҭтә кадрқәа реиҵааӡареи арҵагатә шәҟәқәа реиқәыршәареи. Иара изанааҭ иԥсҭазаара зегьы ҵакы хадас иаиуит. 60 шықәса инарзынаԥшуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҿы аус зуаз арҵаҩцәа рыбжьара иҟоуп имаҷымкәа иара иааӡамҭацәа. Иахьа аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аԥсуа бызшәа акафедра адоцент Диана Џьынџьал-ԥҳа илгәалалыршәоит Павел Ҳаџьараҭ-иԥа еснагь астудентцәа дшырзааигәаз. Сара убыс сгәы иаанагоит, абри иара рҵаҩык иаҳасаб алоума, деканс дыҟан аӡәгьы, абри аӡәы дунеихаан аӡәы игәы инирхахьеит ҳәа саҟамызт. Избан акәзар, иара абри, иара апроблемак ӡбатәызаргьы, убри дақәгәамҵуа, убри ибжьы ҳаракны абас дцәажәан акәӡамкәа, абас ашьшьыҳәа ирамыс ҭашәаны абас еиԥш абжьгарақәа ҟаҵо, абас еиԥш ауаҩы ихшыҩ аҟынӡа инаго, абас еиԥш акәын дышҳацәажәоз. Павел Ҳаџьараҭ-иԥа ҵарадырҩык иаҳасабала еихьӡарақәа даара ирацәоуп. Иара дравторуп акымкәа-ҩбамкәа арҵагатәи арҵаҩцәа рзы ацхыраагӡатәи ашәҟәқәа. Убасгьы еиқәиршәахьеит Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рзын анбан. Изныкымкәа акьыԥхь рбахьеит иҭҵаарадырратә усумҭақәа. Агрба Костиа Константин Владимир-иԥеи иареи абуквар, аԥсуа буквар еицырҩит, уи адагьы аԥсуа бызшәа аметодика иазкны акымкәа-ҩбамкәа аусумҭақәа аԥиҵахьан, иааиԥмырҟьаӡакәа алекциақәа дрыԥхьон. Павел Ҳаџьараҭ-иԥа Аӡынба аус ицызуаз, ибзиан дыздыруаз, ихцәажәоит згәы разыз, зус бзиа избоз, иазҟазаз уаҩны. Инапаҵаҟа аус зуан, насыԥ сымоуп ҳәагьы сыԥхьаӡон. Убрысҟак ауаҩра илан, убрысҟак ахаара илан. Павел Ҳаџьараҭ-иԥа иажәа иазымӡырҩуаз, игәҭасуаз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Уи ианахәҭаз, ишахәҭаз еиԥш адгылара абзиагьы аиҭон. Павел Аӡынба дреиуоуп Аԥсны абыргцәа рхеилак аԥсара аԥшьызгаз, 16 шықәса инарзынаԥшуа уи хантәаҩысгьы даман. Павел Аӡынба иԥсҭазаара далҵит 86 шықәса дшырҭагылаз.